Phoenixbet on omadele toeks korvpallist kuni rallini. Phoenixbet, panustame omadesse. Patrik Janok, elu esimene MM-ralli sõitjana. Rekkepäev on käimas. Kas on kuidagi teistsugune tunne ka nendel katsetel olla ja kurve kirja panna? Võib-olla mingil määral küll, et on nagu kattuvat osa ka 2 aasta tagusest Euroopa meistrivõistluste etapist, aga on osasid, mis on teistsugused ja muidugi see atmosfäär mingil määral on ka erinev, mis muudel võistlustel on olnud, aga üldiselt on ikka kodune tunne. No kui palju see siin, see atmosfäär on teistsugune, kui palju see siin juba, täna me räägime see juttu, eks kolmapäeval oled nagu tajunud või näinud siin konkurente ja neid mehi, kellega võidusõiduks läheb? No üllatavalt tegelikult vähe, et pigem on kõik nagu kuskil laiali hargnenud, et niimoodi nii palju kokku ei satu, aga eks ikkagi mõnda konkurenti oleme kohanud nii katsel kui ka ülesõidul, aga pigem on eesmärk ikkagi keskenduda enda asjale, et seda nii palju ei jälgi. No kui sa mõtled, MM-ralli, ta on pikem ja natuke teistsugusem, kui sa siiamaani oled harjunud, et mis on see kõige süüksem asi, mida ma ei mitte karta, aga võib-olla peljata või mida peab kõige rohkem tähelepanu pöörama enne seda võistlust? Ma arvan, et see tempo nagu manageerimine, et sa, siin ei piisa nagu ainult ühel katsel kiirel olemist, et sa pead nagu seda tempot kuidagi manageerima ja hoidma igaks päevaks ja enda energiataset ka, et kui me räägime, ütleme Soome meistrivõistluste etapis, see on 1 päev, see on selline sprint, et seal nii palju võib-olla sellist manageerimist ei ole, aga siin on pigem see, et sa pead olema konstantselt kiire ja ei saa lihtsalt ühel katsel kõike välja panna, aga ega muud võib-olla ei olegi, et see pigem see ralli pikkus on see, mis on erinev. Kas sa enda peas oled selle võistluse kuidagi paika pannud või kas üldse on kasulik seda niimoodi ette valmis mõtelda? Mulle eriti ei meeldi, et ma kohati kipun seda tegema, aga ma ei näe, et see mingisugune trump oleks või et see pigem nagu pärsib seda tulemust või siis seda pingutust, et ma üritan olla nagu hetkes ja teha nagu võimalikult maksimumi enda poolt, et ma niimoodi ette ei taha nagu väga palju mõelda ega vaadata, et pigem hakkame otsast minema ja siis sealt juba see kulmineerub niimoodi, et niimoodi ette ja ma ei usu, et väga hea oleks mõelda vähemalt minu jaoks. No mõned päevad tagasi tegid ka testi, said neid Hankoki rehve proovida. Mis see test sulle andis, said see enda jaoks asjad kõik paika? Üldjoontes ma võiks öelda küll, et saime paika, et treffi erinevust nii suurt võib-olla tunnet ei olnudki, et kui sa selles puhtas joones püsid, siis on ta selline nagu kõik teised treffidki, aga võib-olla see pidamispiir või see äär on natukene õrnem, et nii kui sa sealt joonest välja jällegi vajud, siis see pidamine võib nagu hetkega kaduda, aga ütleme nii, et sai nagu erinevaid stiile ja seadistusi proovitud sellega, nii et ma arvan, et võiks nagu valmis olla, on ka mõeldud juba erinevatele katsetele ja erinevatele oludele, et mismoodi siis vastavalt nagu mis teed minna, et kahju vihma ei saanud, aga loodame, et vihma ei tule ka, et siis võiks nagu test ikkagi seda ralli nagu olusi ja rallit üleüldiselt nagu väga hästi kirjeldada, et test oleks olnud ühesõnaga sama. Tunne on hea ja pole nagu jälle mõnda aega sõitnud, et sai nagu selle mõnusa tunde sisse, et loodame, et see kandub ka rallisse edasi. No lõpetuseks on siis see nädal selline naudingu nädal sinu jaoks? Kindlasti peab olema, et ma kohati olen selline, et ma ei suuda nagu hetkes võib-olla neid asju nautida, aga tegelikult peab, et ei saa nagu lasta ennast liiga võib-olla sellisesse tõsisesse musta nagu töövarju või töö sellest, et tuleb nagu seda nautida ka, et neid asju liiga palju elus ei pruugi teha saada, et ikkagi tuleb nautida ja ma arvan, siis läheb sõitmisel ka paremini. Eestlaste suur konkurents, kui oluline see on võrreldes üldtulemusega, ütleme, kas eestlaste vahel seda, kuidas ma ütlen, heitlust on nagu rohkem sinu jaoks kui üldse tulemuse peale sõitmist? Eestlasel on ikka see tavaline asi, et naabrist parem, aga ma ei usu, et see otseselt nagu selline põhifookus oleks, et
on siin kõik teised kiired nimed ka kohal, et lõpuks on omavahel madistamine ei ole nagu, jah, kui me oleme kõik seal ees otsas, siis muidugi, aga otsene niisugune eesmärk ei ole, et sellele või tollele ära teha, et pigem nagu üleüldiselt kiire olla ja kõikide konkurentidega arvestada, et ma arvan, et see nii-öelda Rally2 nimekiri on päris tugev ja on neid sõitjaid, väga kiireid sõitjaid, kes ütleme, top 10 on, ma usun, et suhteliselt tihe ja top 5 veel tihedam, et sinna ennast mahutada peab ikkagi olema nagu väga heal tasemel, et jah, ütleme nii, et ma vaatan üleüldist pilti, et mitte ei fokusseeri otseselt nii-öelda enda kaasmaalastega. No sa oled heal tasemel. Ma ei tea, eks see siis näha ole. Selge, edu. Aitäh.